Wel, bore da, croeso cynnes i chi i'r oedfa y bore yma yn enw yr arwydd Iesu Grist. Fi sy'n arwain yr oedfa, ond i ddim yn chwaith eisiau colli mas ar y cyfle i gyhoeddi, achos fi'n mwynhau y gymaint bob wythnos. Felly, mae'r cyhoeddiadau wedi bod ar y sgrin, ond mae'r tymor ysgol yn ail gychwyn, fi'n falch i ddweud. Felly mae digwyddiadau yr wythnos yn ail gychwyn hefyd. Ond heddi, fi sy'n arwen bore yma, ac yna os dyw e'n mynd bydd Emyr yn arwen i yn yr oedfa am 5 o'r gloch y prynhawn. Mae yna baned ar ôl yr oedfa, felly peidiwch rithro bant ar y diwedd. Mae gyfle i ni mwynhau cymdeithas pellach gyda'n gilydd, a mae'n ysgol Sul wedyn hefyd, ond dim ond i'r plant bore yma, does dim ysgol Sul i'r oedolion. A'r reswm am hynny yw, fi'n gobeithio bod chi'n cofio, ni'n mynd i gael cyfarfod byr i aelodau sydd ddim yn cael eu cyflogi gan yr eglwys, neu sydd ddim yn perthyn i bobl sy'n cael eu cyflogi gan yr eglwys. Felly, sy'n lot o ni ar ôl yn hynny, ond mae gyfarfod byr i ni jyst i drafod cyflogau'r gweithwyr ar gyfer y flwyddyn ariannol sydd o'n blaen ni. Gobeithio bydd yna ddim rhy hir. Mae yna nifer yn pregethu bant bod fi'n cymryd, mae cyd-ddigwyddiad, mae fi sy'n arwen yr oedfa, a bod nhw gyd yn pregethu bant. Gobeithio ddim byd personol amdano fi, ond mae Gwydion yn pregethu yn yr eglwys am Ngyledd yn Aberystwyth, mae Meirion ym Mheniel ym Maes Teg, a mae Gwyn yn pregethu yn Rysolfe. Ni'n cofio amdano nhw'n gweddio bydd Duw yn bendithio yr oedfaon hynny. Ac yn ystod yr wythnos, nos Fawrth, cwrdd gweddi fan hyn, am 7:45, ac yna bore di Mercher paned y sgwrs yn Hinia, bore coffi, bore di Gwener, fan hyn am 10, a does dim clybiau plant nos Wener. Ni ddim yn cyfarfod yn neud y clybiau plant dros tymor yr haf, a wedyn di Sadwrn mae'n gyfarfod ymddiriedolwyr fan hyn yn yr adeilad hefyd. Gan bod y clybiau wedi dod i ben dros yr haf, eisiau diolch i'r hynny sy'n bod yn arwen ac sy'n bod yn helpu gyda'r clybiau mewn waith gwerthfawr, mewn waith blinedig, ond ni'n ddiolchgar iawn am yr holl waith hwnnw yn gwerthrogi fe. A dwi'n yn siŵr chwaith os ydy'n cyfle i ddiolch i'r hynny bydd wrth i'n trefnu ac yn gwneud pethau yn ystod y gwyliau capel hefyd, jyst eisiau diolch yn gyhoeddus am yna. A diolch hefyd i rai bydd gyda'r dysgwyr oedd cyfarfod bore ddo. Edrych mlaen i glywed mwy am hynny. A casgliad y mis ar gyfer mis Ebrill yw Scripture Union. Felly cofiwch am hynny. Ac yna Sul nesaf, os dyw e'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni yn y ddwy oedfa. Wel, dyna'r coeddiadau. Wel, ni yma i addoli yr arglwydd, yn dyn ni'n neud rhywbeth mawr wrth gwneud hynny, i ddod at yn gilydd a rhoi'n sylw a hoelio'n meddyliau arno fe. A ni'n ni'n neud hynny nawr trwy droi ato fe mewn gweddi gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti am y dydd hwn, ni'n diolch i ti am yr rhoddion ni wedi derbyn yn barod o thlawd i. Ac ni'n ymwybodol nawr bod ni'n dod ger bron y Duw mawr, y Duw sydd heb gymhariaeth, y Duw sydd yn heiddi, yn clod a'n mawl i gyd. O arglwydd, ni'n gweddio bydden ni'n rhoi hynny i ti heddi gyda calonnau llawen, clonau sy'n wrth ei bodd yn daddoli di. O Dduw, felly ni'n gofyn i ti roi gras i ni wneud hynny. Ni'n gweddio byddai pob ran o'r oedfa yn dwy'n clod a mawl i ti, yn gogoneddu enw Crist, a'r cyfan yn cael ei wneud mewn ysbryd a gwirionedd. O Dduw, trigyrha wrthyn ni, tyr di'n plith ni, trwy ysbryd lan, trwy dy air di bore yma, siarad a pob un ohono ni.
a byddai'r cyfan hynny mwyn clod y mawl i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, ni yn gwneud rhywbeth mawr, achos ni'n dod o flaen Duw sydd yn fawr. A mae'r emyn cyntaf ni'n mynd i ganu, rhif 1 yn y llyfr emynau, yn atgoffa ni o hynny. Pwy yw Duw? Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Dduw holl alluog. Mae'n wahanol i ni. Mae'n dra wahanol. Ac ni'n gweld bod yn yr ail bennill, bod hyd yn oed seraffiaid, y bodau di-bechod yma o flaen Duw, holl alluog, sanctaidd, maen nhw'n plygu mewn addoliad. Gymaint mwy dylen ni fod yn gwneud hynny y bore yma. Yn wir, mae'r emynydd yn dweud yn y bedwyrydd bennill, datgan nef a deiar ei mawl i ddyn nhw dyn. Ni'n gwybod petai lleisiau gyda'r greadigaeth. Bydden nhw'n canu clod i Dduw. Wel, gadewch i ni wneud yr un peth trwy godi i ganu a myfyrio ar ein Duw mawr ni. Wel, mae'r geiriau yna, sanctaidd, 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 yn dod o broffedoliaeth Eseia. Chi'n cofio mae Eseia yn y deml, a mae'n gweld Duw yn y deml. A mae'r angylion, y seraffiaid yma yn canu sanct, sanct, sanct yw arglwydd y lluoedd. A beth yw ymateb Eseia i'r hyn mae'n ei weld? Wel, mae'n dweud, mae wedi darfod arnaf, gwai fi, mae wedi darfod amdanaf, dyn a'i wefusau'n aflaen y dwyf, ac ymysg pobl a'i wefusau'n aflan yr wyf yn byw. A dyna beth sy'n wir yn fe pan ni'n dod o flaen Duw.
y Duw sanctaidd yma, ni'n gorfod dweud gwai fi. Pa obaith sydd i unrhyw un ohono ni o flaen y fath Dduw. Mae Eseia, mae'n ddyn da. Ond o flaen Duw, mae'n gweld bod e'n ddim byd, bod e'n fethiant llwyr. Ond mae un o'r seraffiad yn cymryd marwryn oddi ar yr allor a'i rhoi i gyffwrdd a cheg Eseia. Ac mae'n dweud, wel, mae hwn wedi cyffwrdd â phennau, symudwyd ddygioni, a maddeuwyd dy bechod. Pa o beth sydd i ni, nid aberth yr allor yn y deml, ond aberth arall. Nid aberth anifail, ond aberth person. Person yr arglwydd Iesu Grist. Nid y cysgod o aberth, fel sydd yn Eseia, ond yr aberth go iawn, un waith am byth, yn cymryd yn pechod ni ar ei hun, ar y groes, ac yn rhoi ei gyfiawnder i ni, wrth iddo fe farw, fel bod ni'n cael ein cyfri yn gyfiawn. Ni'n mynd i ganu am hynny gyda'n gilydd, ar yn eistedd y tro yma, dim ond trwy ras canfynediad, dim ond trwy ras diwrnod flaen, nid am ein heiddi dy gariad. Deiwn trwy waed pyr yr oen, ti sy'n ein tywys ni atat, can ddod ger dy fron, ti sy'n ein galwyth gwmni, a down trwy dy ras yn llon. Yn i aros yr neistedd i ganu. Yn i gael gair o weddi. Arlwydd Dduw, ni yn ymwybodol, mae dyna sy'n wir amdano ni, y bore yma. Ein bod ni wedi methu, y bod ni yn bechaduriaid, bod ni yn natur ni yn troi yn cefnau oddi wrth o ti. Wedi torri y dy gyfraith ti, gyda'n geiriau, gyda'n gweithredoedd, nid yn unig bod ni'n gwneud, yn gallu gwneud pethau
drwg anghyfiawn, yn ei meddwl pethau drwg anghyfiawn, ond ni hefyd ddim yn gwneud pethau da. Ni ddim yn cymryd y cyfle i wneud y pethau gorau, y pethau sydd wrth dy fodd di. Arglwydd gwae ni. Ond o Dduw, ni diolch i ti bod ti'n Dduw hael, bod ti'n Dduw llawn trigaredd, bod ti'n Dduw llawn gras, a bod trwy'r arglwydd Iesu Grist, bod mynediad i ni y bore yma i ddod o'th flaen di fel i ni, a bod ti ddim yn edrych ar yn anwyryddau ni, na, bod ti wedi dewis anghofio nhw. O arglwydd, pa fath Dduw sydd gyda ni. O, ti'n heiddi yn addoliad ni gyd. Ti'n heiddi yn bywydau ni gyd. O arglwydd, ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, am ei farwolaethau a'i atgyfodiad, a bod e nawr wedi esgyn i'r nef ac ar dy ddeheilawd di, a holl awdurdod, nefoedd a deiar yn eiddoedd o fe, a bod e'n eiriol troson ni bore yma. O Dduw, edrych arno ni, madden ni unrhyw fai hyd yn oed heddi yn derbyn di, a derbyn ni yn enw ac yn heifiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, beth yn ymateb ni i'r pethau hyn? Wel, beth gallwn ni wneud, ond rhoi clod i'r arglwydd Iesu Grist, a dyna testyn yr emen nesaf. Clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw. Fy ior, fy rhan, fy mara bywiol yw, ynddo rwy'n byw, ac arno rhof ym mhwys, gwaredi wna rhag distryw angau dwys. Yn ei godi i ganu. Sydd i
Wel, os oes ydych chi'ch Beibl, os ydych chi droi at darlleniad y bore yma, a mae'n dod o Efengyl Luc. Ni'n meddwl am yr hyn ddigwyddodd ar ôl y Pasg ac ar ôl atgyfodiad yr arglwydd Iesu. Mae wedi atgyfodi, wedi ymddangos i Mair Magdalen ar rhai o'r gwragedd. Mae Pedr wedi bod i weld y bedd, wedi ymddangos i'r ddau oedd yn cerdded i y maes, a nawr mae'n ymddangos i'r disgyblion. Felly mi ddechrau darllen yn Luc 24 ac adnod 36. Wrth iddynt ddweud hyn, ymddangosodd ef, Iesu, yn ei plith, ac meddai wrthynt, tangnefedd i chwi. Yn ei dychryn a'i hofn, roeddent yn tybied ei bod yn gweld ysbryd. Gofynnodd iddynt, pam yr ydych wedi cynhyrfu? Pam y mae amheuon yn codi yn eich meddyliau? Gwelwch fy nwylo am traed. Mae fi yw, mae fi fy hun. Cyffyrddwch am mi, a gwelwch. Oherwydd nid oes gan ysbryd gnawd ac esgyrn, fel y canfyddwch fod gen I fi. Wrth ddweud hyn, dangosodd iddynt ei ddwylo a'i draed. A chan ei bod yn ei llawenydd yn dal I wrthod credu ac yn rhyfeddu, meddai wrthynt, a oes gennych rhywbeth i'w fwyta yma? Rhoesant iddo ddarn o bysgodyn wedi ei rostio. Cymerodd ef a bwyta yn ei gwydd. Dywedodd wrthynt, dyma ystyr fy ngeiriau a leferais wrthych pan oeddwn eto gyda chwi. Ei bod yn rhaid I bob peth cael ei gyflawni sy'n ysgrifenedig amdanaf yng nghyfraith Moses a'r proffwydi a'r salmau. Yna agorodd ei meddyliau iddynt ddeall yr ysgrythyrau. Meddai wrthynt, fel hyn y mae'n ysgrifenedig, fod y Meseia I ddioddef ac I atgyfodi oddi wrth y meirw ar y trydydd dydd, a bod edifeirwch yn foddion maddeiant pechodau, yw gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedloedd, gan ddechrau yn Jerusalem. Chwi yw'r tystion i'r pethau hyn. Ac yn awr, rwyf fi'n anfon arnoch yr hyn a ddawodd fy nhad. Chwythau, arhoswch yn y ddinas nes eich gwisgoch chwi o ddichod a nerth. Aeth o hoi allan I gyffiniau Bethania, yna cododd ei ddwylo a'i bendithio. Wrth iddo ei bendithio, fe ymadawodd â hwy, ac fe dygwyd I fyny i'r nef. Wedi iddynt ei addoli ar ei gliniau, dychwelasant yn llawen iawn I Jerusalem, ac roeddent yn y deml yn ddi-baid yn bendithio Duw. Wel, dyma air Duw I ni. Mae Bedwyr yn dod ymlaen, fi'n meddwl, I roi stori i'r plant. Iawn, dewch chi lawr. Iawn, bore yma, fi eisiau dangos llyfr I chi. Chi wedi gweld hwn o'r blaen? Dyma oedd un o, neu falle hoff lyfr fi yn tyfu lan. Okay? A mae hyd yn oed yn dweud, rolau, mae'n dweud enw fi arno fe. Wel, mae'n dweud enw fi a pob un o'r brodyr. Written by me. Iawn, mae hwn yn llyfr gwych. Spoiler alert, mae'n gorffen yn hapus. Ond yn gyflym, beth yw e, mae'n mochyn bach o'r enw Jacko, a mae efo clust wonky. Falle dyna pa ni'n hoffi fe. Efo clust wonky, a oedd bachgen yn edrych ar ôl Jacko,
A un dydd oedd Jacko yn mynd ar goll, a wedyn mae'n mynd rownd y fferm i gyd yn chwilio am Jacko, tan yn y diwedd mae'n ffeindio Jacko yn cysgu ar bwys y tân. Dyna fe. Okay? O'n i'n caru'r stori yma'n tyfu lan. Nawr, ydych chi'n meddwl bod y stori yma yn dysgu rhywbeth i fi? Na, ti'n gywir. Dwi ddim rili'n dysgu lot i fi. Mae'n stori neis iawn. Fi'n rili hoffi fe, ond dwi ddim yn dysgu lot i fi. Ydych chi'n meddwl bod y llyfr yma yn mynd i newid bywyd fi rhywsut? Na, dwi ddim rili mynd i newid bywyd fi, o'n i'n rili hoffi'r stori. Dwi ddim rili newid bywyd fi lot, ydy e. Ydych chi'n meddwl bod e'n stori wir? Na, falle, mae'n believable, gallai fod yn wir. Gallai bachgen bach cael hoff mochyn, a mae'r mochyn yn mynd ar y goll a mae'n ffeindio fe. Mae'n gallu bod yn wir, ond dyw e ddim yn stori gwir. Okay? Beth am y llyfr yma? Y Beibl. Ydych chi'n meddwl bod hwn yn stori wir? Ydy, mae yn stori gwir. Gallai hwn digwydd, mae hwn yn swnio'n mwy impossible. Mae yna dyn yn codi nôl yn fyw ar ôl marw. Mae yna, beth arall, mae yna asyn sy'n siarad ynddo fe. Mae yna llwyth o bethau sy'n unbelievable. Ond, mae yn wir. Bod hwn falle'n mwy believable, dyw e ddim actually'n wir. Ond mae hwn yn wir. Ydy hwn yn dysgu pethau i ni? Mae hwn yn dysgu loads o pethau i ni. Llyfr yma, amazing, ddim yn dysgu lot. Mae hwn yn dysgu loads o pethau i ni. Ydy hwn yn mynd i newid bywyd ni? Mae hwn yn gallu newid bywyd rhywun yn llwyr. Fi wedi clywed am lot o storis o pobl sydd falle yn byw mewn ffordd really drwg, a wedyn maen nhw'n dod i darllen y Beibl, a mae bywyd nhw yn newid yn llwyr. Mae hwn yn gallu newid bywyd ni. Nawr, chi'n cofio, un o'r straeon yn y Beibl am y dyn doeth a'r dyn ffôl. Chi'n cofio'r stori yna? Beth mae y dyn ffôl yn neud? Bron a bod. Mae'n adeiladu tŷ ar y tywod. Iawn. Beth mae'r dyn doeth yn neud? Adeiladu tŷ ar y graig. Cywir. A beth yn y Beibl, beth yw'r graig? Beth mae hwnna'n golygu? Ti'n gywir, y garreg mawr, okay? Mae'n dweud wrthon ni bod fel y dyn doeth a adeiladu ein tŷ neu adeiladu ein bywyd ar y graig. Be chi'n meddwl yw'r graig? Sut ni'n lle adeiladu ein bywyd ar y graig? Mae'n rhoi clyw i chi. Hwn yw'r graig, y Beibl. Mae'n hollol wir. Mae llwyth o bethau yn y byd ar hyn o bryd. Ni ddim yn gwybod beth sy'n wir a beth sy'n ddim yn wir. Ond ni'n gallu bod yn sicr bod hwn yn wir. Ni'n gallu bod yn sicr os ni'n byw, fel mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni byw, os ni'n adeiladu'n bywyd ar y Beibl, ni'n gallu sefyll yn gryf. Achos mae hwn yn wir. Ni'n gallu hoffi pethau eraill, ni'n gallu cael hoff stories, ond dyma y llyfr gorau. Ni'n gallu bod yn sicr bod y llyfr yma yn gywir. A ni'n gallu byw bywyd fel mae'r Beibl yn dweud. A dwi ddim wastad yn hawdd, mae'n gallu bod yn anodd, ond ni eisiau trial adeiladu'n bywyd ar y Beibl. Okay? Yn bwysig i ni gofio hwnna. Newn ni weddio yn gyflym ac eich fynd i ystod lawr. O Dduw, ni'n diolch bod ti yn creu pobl creadigol sy'n gallu ysgrifennu straeon arbennig. Ond ni'n diolch taw, stori y Beibl yw'r un gwir o Dduw. A bod Iesu wedi dweud taw fe yw'r gwirionedd, fe yw'r ffordd. A ni'n diolch i ti am hynny. A ni'n gofyn y bydde ti'n helpu ni i roi ein bywyd ni yno ti ac adeiladu'n bywyd ar y Beibl. Ni'n gweddio hwnna yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Reit, eich lawr. Diolch yn fawr, Beds. Diolch yn fawr. Wel, oedd Bedwyr fyna'n sôn am sicrwydd. Pan wedi meddwl am y pethau wedi ystyried bore yma, nawr ni yng Nghrist, ac felly gallwn ni fod yn sicr, a ni'n mynd i ganu am hynny gyda'n gilydd, rhif 23 yn yr atodiad. Ger bron fy niw a'i orsedd gref, mae gennyf achos llawn dilith, nid ein gweithredoedd ni, neu'n daioni ni, ond yn hytrach ar archoffeiriad mawr yw ef, sy'n byw i eiriol trosof byth.
Fe seliwyd fenw ar ei law ac ar ei galon raslon wyw, a gwn tra saif yng ngheidwa draw, na chaf yng ngwrthod gan fy niw. Mae'r pennill ola yn dweud, gwylwch yr oen, gyfodwyd nawr, cyfiawnder perffaith i mi yw. Yr ydwyf di gyfnewid mawr, brenin gogoniant, grasol Dyw yn un ag ef, ni threnga fi, a'i waed y prynwyd fenau drud, cuddiwyd fy mywyd yn ddofri yng Nghrist, fy niw a cheidwad byd. Ni gael gair sydyn o weddi. O arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti am dy holl ddaioni tuag ato ni. Ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti bod hanes i gyd amdano fe. Bod y gwir y stori yma amdano fe. A bod e'n cyfarfod â'n anghenion dyfnaf, yn cyfarfod â union pwy ni, a'n anghenion ni. O arglwydd, ni'n gweddio nawr wrth ni ddod at air di, bydde di trwy ysbryd glân yn agor ein llyged ni, agor ein meddyliau ni i'r gwirionedd. O Dduw, ni'n gweddio ti feddalu ein calonau ni i ymateb yn briodol i ti. Ni'n gweddio hynny dros eraill sy'n pregethu dy air di bore yma. Ni'n cofio am Gwydion yn Aberystwyth,
am Meirion yn Maes Teg, am Gwyn yn Resolfen, unrhyw le lle bydd air di'n cael ei bregethu'n ffyddlon, arglwydd agor dy air, o Dduw, mae yna syched arno ni, fel dy bobl. Dim ond ti sy'n gallu ddiwallu fe. Arglwydd, ateb ein gwyddau ni. A byddai'r gyd mwyn clod y mawl ar arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n mynd i droi eto at Luc, pennod 24 ar adnodau yna nes i ddarllen. A byddai fe'n ddefnyddiol os mae Beibl gyda chi o'ch blaenau chi. Hynny yw, falle bod fi'n gwneud y lan wrth i fynd. Mae eisiau chi brofi'r gair. Drostoch chi eich hunain, ddim dibynnu arno fi. Un o'r pethau mwyaf ryfeddol am y ffydd Gristnogol, fi'n credu, yw y ffaith bod yna ddeuddeg disgybl neu criw bach o ddisgyblion ac maen nhw'n mynd ac yn troi'r byd wyneb i weired. Hynny yw, ydyn nhw ddim yn bobl arbennig yn ddyn nhw eu hunain. Mae un, ni'n gwybod, yn brydychu Iesu Grist. Mae un o'i plith nhw, yr 11 sy'n ôl, wedi ei wadu fe. Mae'r eraill, pan mae'n cael ei groesolio, yn dianc. Ac ar ôl y croesoliad, maen nhw'n cloi hunain mewn stafell. Mae gymaint ofan a dychryn arnyn nhw, fel mae Iesu'n dweud fan hyn. Maen nhw wedi cynhyrfu gymaint, maen nhw mor ofnus bod nhw'n cuddio. Dyn nhw ddim eisiau neb i gweld nhw na i dal nhw. Neu bod nhw'n cael ei gyhuddo fod yn ddilynwyr i Iesu Grist. Ond eto wedyn, o fewn rhai wythnosau, maen nhw yn llefaru yn gyhoeddus i filoedd o bobl am yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn wir, maen nhw'n fodlon colli bywydau eu hun dros yr arglwydd Iesu Grist. Be sydd wedi newid? Ni'n gweld sy'n byd arbennig amdanyn nhw. Maen nhw'n llawn dychryn a gofn. A mae hwnna'n ddealladwy yn dweud yn y sefyllfa yma. Nid pob dydd, ni mewn stafell, a mae rhywun dod mewn, ni wedi gweld sydd wedi marw trydiau hynt. Ys dim surprise, really, bod nhw'n llawn dychryn. A mae'r peth mae'n hollol anesgwyl. Mae'n anesgwyl, maen nhw'n credu falle bydd yna atgyfodiad ar y dydd olaf, ond yn sicr ddim cyn hynny. Does dim lle yn eu diwynyddiaeth nhw bod rhywun yn codi o'r meirw fel hyn. A mi es i'n gweld bod nid jyst ofn a dychryn, a bod nhw wedi cynhyrfu achos bod wedi ymddangos, ond mae'n dweud pam y mae amheuon yn codi yn eich meddyliau yn adnod 38. Felly sut mae pethau newid mor sydyn? Sut maen nhw'n mynd o ddychryn ac ofn ac amau i fod mor gyhoeddus, erbyn adnod 52, 53, maen nhw'n addoli yn y deml, yn llawen, bob dydd yn gyhoeddus, yn bendithio Duw. Sut maen nhw wedi mynd o amheuaeth i sicrwydd? Wel, mae yna 4 peth fi'n gobeithio allan ni weld yn yr hanes hwn. A'r peth cyntaf yw sicrwydd yr atgyfodiad. Sicrwydd yr atgyfodiad. O'n i'n clywed hanes am y dyn ifanc oedd e'n assistant pastor mewn rhyw eglwys, a oedd e wrth y drws, a dyma dyn yn dod mewn i'r trwy drws ac yn dweud, fi yw Iesu, a fi wedi dod i choedfa chi heno. Be fyddech chi'n dweud wrth y fath berson sy'n troi lan i'n hoedfa ni? Oedd e'n siŵr beth i ddweud, ond oedd e'n ddiolchgar bod y gweinidog, oedd yn hun ac yn fwy profiadol, yn sefyll wrth law. A dyma fe'n dweud, o croeso, croeso i'r oedfa, dyn e mewn. Ond allai weld y ddwylo di. A mae'r dyn yn estyn i ddwylo, a mae'r gweinidog yn dweud, ond, ble mae'r hoelion? Nath y dyn troi ffwrdd a ardeg bant. A so i'n meddwl wnaethon nhw weld eto. Oedd Emyr yn sôn, oedd eithaf diwetha, nid allegory sydd fan hyn, nid moeswers sydd fan hyn, ond digwyddiad hanesyddol mewn amser. Mae'r disgyblion yn meddwl bod nhw wedi gweld ysbryd, rhyw fath o ghost. Neu maen nhw'n dychmygu bod eu meddyliau'n chwarae triciau arnyn nhw.
Mae rhyw drychiolaeth sy'n yma, rhyw hallucination. Ond mae Iesu'n pwysleisio, na corff go iawn sydd yma o'ch blaenau chi. Mae'n ddiddorol bod e'n dweud, pam y mae amheuon yn codi yn eich meddyliau. Yn eich meddyliau. Ac yna'n syth mwyn lai, mae'n dweud, gwylwch, cyffyrddwch. A mae'n dweud, deallwch. Mae'n dweud, peidiwch cael eich rheoli gan eich emosiynau a'ch teimladau. Meddyliwch am beth chi'n gweld. Meddyliwch am beth chi'n gallu cyffwrdd. Deallwch beth mae hynny'n golygu i chi. A gadewch i'r pethau hynny reoli eich emosiynau chi a'ch teimladau chi. Yn ei dweud yn surprise, yn ei llawenydd, maen nhw dal i wrthod credu. Mae'n rhyfedd yn ei, ond mae'n too good to be true. Sut gall y pethau hyn fod? Y cyfan wedi profi dros y tridiau diwethaf. Felly mae Iesu'n dweud, os bydd i fyta gyda chi. A mae'n rhoi pysgodyn wedi rostio fe, a mae'n bwyta fe. Dyw ysbryd ddim yn gadael ôl danedd ar fwyd. Mae corff go iawn fan hyn. A mae'r disgyblion yn symud o amheuaeth i sicrwydd. Maen nhw'n gweld, mae dyma'r Iesu atgyfodedig. A dim amheuaeth mae fe yw. Mae'r ôl yr hoelion yn glir i'w gweld. A mae Iowan yn wir, felly dweud nes mlaen, yn ei lythyr gyntaf, a'r bennod gyntaf, a'r adnod gyntaf, mae'n dweud, yr hyn oedd o'r dechreuad. Yr hyn yr ydym wedi ei glywed. Yr hyn yr ydym wedi ei weld a'n llygaid. Yr hyn yr edrychasom arno. Ac a deimlodd ein dwylo ynglyn â gair y bywyd. Dyna yr hyn yr ydym yn ei gyhoeddi. Nid rhywbeth cyfriniol. Nid rhywbeth mystical. Sydd yma, nid rhyw spirituality anelwig sydd yma yng Nghristnogaeth, yn y ffydd Gristnogol. Ydy, fel oedd Bedwyr yn sôn, mae wedi seilio ar rhywbeth anhygoel. Ni yn credu bod yna ddyn wedi marw ac wedi atgyfodi ac wrth atgyfodi yn concro marwolaeth. Ydy, mae'n rhywbeth anhygoel. Ond mae hefyd yn ffaith hanesyddol. Gallwn ni sefyll arni. Mae Paul yn dweud nes mlaen. Yn dweud yn Corinthiaid, mae'n dweud bod tua 500 o bobl wedi weld e. A mae rhai yn nhw dal yn fyw. Yn yw, os chi eisiau, ewch i ofyn iddyn nhw. Mae wedi gweld e gyda'i llyged i hunain. A maen nhw wedyn, fel y disgyblion, yn gallu credu. Maen nhw'n gallu cael sicrwydd. Dwi'n meddwl os chi wedi gweld ffilm Indiana Jones and the Holy Grail. Fi wrth y modd dy'r ffilm yna. A wrth gwrs, y pwynt yw, mae Indiana Jones yn mynd i ddarganfod yr Holy Grail. Mae'n anturiwr. Ac mae'n dod, mae dy fe map, a mae'n dilyn y map i gyrraedd y greial, ac mae'n cyrraedd rhyw fan, a mae ar ochr clogwyn. Ac ochr arall y glogwyn, mae'r Holy Grail. A mae ddim yn gwybod sut i gyrraedd ochr draw. Dim ffordd o groesi'r gagendwr i'r ochr draw. O ar y map mae'n dweud, brad e gymryd cam o ffydd. Cam o ffydd. Ac felly beth mae'n neud yw mae'n cymryd cam. A dwi ddim yn disgyn lawr y glogwyn i farwolaeth. Mae drod yn disgyn ar bont. Mae wedi guddio yn y graig rhyw ffordd, wedi guddio yn y graig. Mae'n anweledig i'r llygad, ond pan mae'n camu, mae droed yn disgyn ar dir cadarn, cam o ffydd. A'r atgyfodiad yw ein map ni y bore yma. Ydy, mae'n gam o ffydd, ond nid cam i'r gagendwr, tywyll, ond i dir cadarn yr atgyfodiad. Mae wedi seilio ar fap sicr, tystiolaeth yr apostolion. Ond mae rhywbeth mwy fan hyn hefyd am atgyfodiad Iesu Grist. Chi'n sylwi ar sut mae Iesu'n cyflwyno ei hun
Mae'n dweud, mae fi yw. A nid hap a damwen yw bod e'n defnyddio y geiriau hynny. Mae'n atgoffa'r disgyblion o bwy yw e. Chi'n cofio mae Duw yn ymddangos i Moses yn Exodus penod 3, yn y berth sydd ar dan, ond ddim yn llosgi, ddim yn difa. A mae Moses yn dweud, beth yw dy enw di? A mae Duw yn dweud, y dwyf yr hyn y dwyf. Hynny yw, mae fi yw. Dyn nhw ddim wedi deall na eto, nag yn? Ond maen nhw'n deall nawr. Mae Iesu yw Duw. A maen nhw'n gweld pwy yw Iesu. Yr un Duw sydd wedi dod i achub i bobl y pasg cyntaf nhw yn yr Exodus, sy'n nawr yn dod i achub i bobl yn y pasg hwn, y gwir pasg, wrth i Iesu Grist farw ac atgyfodi. Ac felly mae'r Iddewon uniongred yma, sydd yn credu mewn un Duw, yn gallu syrthio erbyn adnod 52 ar ei gliniau ac addoli Iesu yn fyw. Mae'n syndod i fi sawl person, fi'n siŵr os ydych chi'n gofyn nhw beth nhw'n credu, bydden nhw'n credu dim byd o gwbl. Ac eto, maen nhw'n hoffi sôn bod anwyliaid yn edrych lawr arnyn nhw. Neu bod nhw'n profi rhywun wrth i ochr nhw, sydd wedi marw. Mae pobl yn dymuno, yn dys bod rhywbeth ar ôl marwolaeth. Mae nid jyst y bywyd hyn sydd i gael. A mae ddim yn surprise, really. Ni wedi cael ein creu gan Dduw. A mae'r deheuad yna bod rhywbeth ar ôl marwolaeth yn built-in yno ni. Mae'n default mode yno ni. Ac yn rheadigaeth perffaith Duw yng Nghaerddeden, does dim marwolaeth. Mae wedi dod fel canlyniad i bechod. Mae wedi cael yn torri ffwrdd o ffynon bywyd, o Dduw ei hun wrth ni wrth ryfela yn ei erbyn. A cyflog pechod yw marwolaeth. Ond nawr trwy goncro marwolaeth yn ei atgyfodiad, mae Iowan yn dweud yn llyfr datgyddiad bod gan Iesu allweddau marwolaeth. Allweddau marwolaeth a Hades. Mae wedi agor y drws i ni. A nawr ni'n gallu mynd trwyddo fe. Oherwydd i atgyfodiad i fywyd. A mae yna bwrpas sicr i'n bywydau ni. No, mae sawl syniad yn bodoli am fywyd ar ôl marwolaeth. Reincarnation, neu nirvana, neu ryw syniadau anelwig, ysbrydol am beth sy'n digwydd i ni. Ond dim ond un person sydd wedi bod tu draw i'r bedd a drôl a concro marwolaeth i ddweud wrthon ni beth sydd wedi digwydd. A fe yw'r arglwydd Iesu Grist. Yr un Iesu bu gyda nhw am 2 blynedd yn dysgu nhw. Yr un Iesu nath nhw weld yn cael ei hoelio ar groes. Yr un Iesu sydd wedi marw a nawr sydd wedi atgyfodi. A mae hynny newid bob peth bod yr Iesu Grist yn fyw. Dim ryfedd yn bod yr arlydd Iesu'n dweud wrth disgyblion, edrychwch, cyffarddwch, defnyddiwch eich meddyliau, peidiwch amau, credwch. A mae'r un Iesu yn dweud wrthon ni i bore yma, trwy aire, edrychwch, defnyddiwch eich meddyliau, credwch, peidiwch amau, credwch, mae'r Iesu Grist yn fyw. Mae'n dweud fi wedi atgyfodi, a fi nawr yn fyw am dragwyddoldeb. Dyna'r sicrwydd cyntaf. Ond ni wedi darllen adnod 51, ydyn ni, bod Iesu yn gadael nhw wrth i gael i gymryd lan i'r nef. Mae'n esgyn i'r nef. Felly, os dyw Iesu ddim yn bresennol yn gorfforol ni plith nhw,
Sut mae Duw nawr yn cyfathrebu a'r apostolion, a'r disgyblion? Wel, yr ail beth, nid jyst sicrwydd atgyfodiad, ond sicrwydd y gair. A ni'n gweld hynny ar nodau 44 a 45. O'n ni'n gwylio cyfweliadau gan bobl, rhyw fath o vox pops ar stryd fawr, rhyw dre. A pobl yn gweud, beth mae Duw fel? A pobl yn dweud, wel, fi'n hoffi meddwl am Dduw fel grym pwerus. Neu fi'n hoffi meddwl am Dduw fel ffurf o egni y bydysawd. Beth byddwn ni'n dweud? Beth byddwn ni'n dweud? Beth mae Duw fel? Sut ni'n gwybod unrhyw beth am Dduw? Wel, mae Iesu'n dweud wrth ei ddisgyblion. Dywedodd wrthynt, dyma ystyr fy ngeiriau leferais wrthych, pan oeddwn eto gyda chwi, eu bod yn rhaid i bob peth gael ei gyflawni sy'n ysgrifenedig amdanaf yng nghyfraith Moses, a'r proffwydi, a'r salmau. Yna agorodd ei meddyliau iddynt ddeall yr ysgrythyrau. Yr union beth mae wedi dweud wrth y ddoi ar ffordd i emais. Chi'n gweld yn adnod 27, mae'n dweud, can ddechrau gyda Moses a'r holl proffwydi, dehonglodd iddynt y pethau ysgrifennwyd amdano ef ei hun yn yr holl ysgrythyrau. Sut mae Duw yn mynd i gyfathrebu gyda'i ddisgyblion? Nawr bod yr arglwydd Iesu Grist wedi esgyn i'r nefoedd. Mae'n mynd i wneud hynny trwy ei air, trwy'r ysgrythyrau. Ac mae'r ysgrythyrau, mae'n dweud, i gyd amdano fe. Mae'r cyfan amdano fe. Beth oedd Iesu'n gwneud yma 40 dydd rhwng ei atgyfodiad a'r esgyniad? Nag e dysgu yr apostolion yn yr ysgrythyrau, yn dysgu sut nhw gyd. Hynny yw, dyma mae'n meddwl, y cyfraith Moses a'r proffwydi a'r salm, yr gair i gyd. Bod y gyd am yr arglwydd Iesu Grist. A mae'n ddehongliad awdurdodol iddyn nhw o'r ysgrythyrau. A mae'n agor ei meddyliau fel bod nhw yn gallu deall yr hyn sydd ysgrifennu. Eto, ni'n gweld union rhywun peth, nag ni, i'r ddau ar y ffordd i emais. Mae Iesu'n agor yr ysgrythyrau ac mae'n agor i meddyliau nhw. A'r canlyniad, mae'n dweud yn adnod 32, onid oedd ein calonnau ar dan pan oedd yn siarad gyda ni. Dyma datgyddiad Duw. Iesu'n cyflawni yr Hen Testament, ac yna yr apostolion yn dysgu ni yr hyn oedd Iesu wedi dysgu iddyn nhw yn y Testament Newydd. A mae'n creu gymaint o sicrwydd yn y disgyblion, fel bod nhw wedyn ar ddydd y Pentecost yn defnyddio'r geiriau yma, yn defnyddio'r ysgrythyrau mwyn esbonio beth wedi digwydd i'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n defnyddio y proffwydi a'r salmau i bwyntio at yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth i'r gair gael ei agor, mae Duw yn agor meddyliau. A mae miloedd yn dod i gredu yn yr Efengyl. A mae'r un peth yn wir heddi. Nid beth ni'n meddwl sydd yn bwysig, ond beth mae Duw yn datgyddio ohono fe ei hun. Os ti'n Gristion, fi'n gwybod bod chi'n gwybod na yn barod. Ond mae gwaniaeth rhwng gwybod rhywbeth a chredu go iawn. Os ni'n credu bore yma, mae trwy'r gair hwn, mae Duw yn datgyddio ei hun i ni, sut mae hynny'n edrych yn ein bywydau pob dydd ni. Fi'n gwybod bod ni'n byw bywydau prysur. Ond fath amser ni'n rhoi i ddarllen ac astudio'r gair a gweddio trwy'r gair. Faint o amser ni'n rhoi i ofyn i Dduw agor ein meddyliau i'r gair wrth ni ddod ato fe. Sut i ni yn tyfu mewn ffydd? Sut i ni'n mynd i ddyfnhau ein perthynas ni a Duw? Mae'n llyfr eitha diweddar gan Gristion, Efengylaidd fi'n credu,
am sut ni'n gallu tyfu'n effydd, mae'r awdur yma yn dweud hyn. There are many great spiritual disciplines. Mae rai o beth yna, dwi'n mynd siŵr beth un ond. So beth gofyn i fi wedyn. The prayer of examen, retreats, spiritual direction, service, fellowship in small groups, worship, giving, Bible study, devotional reading, centering prayer, fasting, scripture memorization, lectio divina, confession, journaling, intercession, to name but a few. They're each wonderful tools and gifts for us in our following of Jesus. Nawr, dydym yn dweud bod, falle bod yr holl beth yna yn ddefnyddiol o ryw fath, ond mae'n rhoi'r cyfan at ei gilydd fel yna yn awgrymu bod nhw gyd cyfwerth ei gilydd. Bod nhw gyd yr un mor bwysig a'i gilydd yn ein ffydd, ar gyfer ein ffydd ni, ar gyfer ein perthynas ni ar arglwydd Iesu Grist. Ond mae'r Beibl yn glir. Hynny beth sy'n angen arno ni i dyfu yw'r gair a gweddi. Does dim byd arall yn gyfwerth a rheini. Dyna'r ddau beth sydd yn bwysig. Mae'r Beibl yn dweud am ei hun. Yn Salm 1, mae'n dweud, yr un a lwydda yw'r un sydd â'i ewellus yng nghyfraith ar arglwydd yn y gair. Ac yn myfyrio yn ei gyfraith ddydd a nos. Mae fel pren wedi blannu ar lan a foni'r dyfroedd. Yr hwn ar rydd ei ffrwyth yn ei bryd, a'i ddeilen ni wywa. A dwi'n meddwl jyst darllen y gair, mwyn darllen y gair, ac mwyn jyst tyfu mewn gwybodaeth a gwybod fwy o stwff, ond myfyrio ar y gair. Gweddio drwy'r gair. Nid rhywbeth sych a mersonol, ond perthynas a pherson byw. Yr Iesu Grist at gyfodedig. Dyna sut i ni'n profi calonnau ar dan. Chi'n dymuno hynny y bore yma? Mi'n siŵr byddech chi'n gweld e'n rhyfedd iawn petai chi'n gyrru trwy anialwch Sahara gyda tanker llawn o ddŵr. Mae'n anryfedd. Pam byddech chi yn y byd byddech chi'n gyrru trwy'r Sahara mewn tanker llawn o ddŵr? Ond aroswch gyda fi. Chi'n gyrru trwy'r Sahara, tanker llawn o ddŵr, a chi'n gweld y person yn cropian trwy'r tywod, dan res yr hael. Mae tafod nhw'n hongian allan o'i ceg. Mae llyged nhw'n goch. Pryn maen nhw'n gallu rhoi un llaw a throed o flaen y llall. Gymaint o syched sydd nhw. A mae chi tanker llawn o ddŵr. A chi'n stopo, chi'n dweud, ti eisiau gwpan ar y ddŵr? A'r person dweud, na, dim diolch. Dim i fi. Neu, na i jyst cymryd difyrin bach. Na, bydde fe'n rhyfedd. Bydde'r peth yn hirt. Ond ni'n gallu bod union yr un peth gyda'r arglwydd, neu gyn ni? Falle'n arbennig os ni'n mynd trwy dymor sych. Ni'n mynd trwy gyfnod ble ni ddim yn deall beth yw pwrpas Duw yn ein bywydau ni. Neu falle cyfnod le mae gymaint o brysurdeb bod ni'n teimlo sy'n amser gyda ni stopo ar gyfer y pethau hyn. A buodd na genhedlaeth mor gyfoethog mewn adnoddau a'n cenhedlaeth ni yn y wlad hon. Os chi'n edrych am lyfr defosiynol i ddarllen dros y Pasg, oedd na ddegau gyda chi ddewis ohonyn nhw. O'n ni'n gyfoethog yn yr holl beth yna. Ac eto, ni'n gallu bod â fwy ddiddordeb yn sut i ni'n teimlo yn ytrach na beth mae Duw wedi dweud. Os rhyfedd bod ni mor wan. Os rhyfedd bod ni'n profi'n hunain mor bell o'r arglwydd. Os rhyfedd bod ni ddim yn profi bendith Duw. Os dydyn ni ddim yn yfed o'r afon, pa obeth sy'n ni i gael bywyd a cael bendith? A dy ddim jyst yn ymwneud â habits personol bob dydd. Ble yw'r fan
ble mae Duw yn agor y gair yn bennaf ni, ac yn agor ein meddyliau i'r gair. Yn y gwefan hyn, yn yr eglwys, mae Duw wedi trefnu hynny ar ein cyfer ni. A mae eisiau ni beidio esgeluso hynny, ond gwneud y mwyaf ohono fe. Be sy'n digwydd os dyw coeden ddim yn cael dŵr? Wel, mae'n gwywo ac mae'n marw. Mae Duw eisiau ni gael bywyd yn ei gyflawnder. Mae wedi rhoi sicrwydd ei air i'r disgyblion, ac trwy hynny yn rhoi sicrwydd ei air i ni, a mae'n dweud, dewch i yfed. Dewch i yfed ohoni, mae digonydd i gael. Ni ddim yn dod at y gair, nag un. Yn ei dod ar y sil, achos well i ni wneud hyn mwyn Duw. Na, ni'n dod am beth mae Duw yn gallu rhoi i ni. Mwyn profi bendith Duw yn ein bywydau ni. Ni ddim jyst yn rhywbeth arall ar y calendar mwyn ticio bant fel unrhyw ddigwyddiad arall yn yr wythnos. Na, mae Duw ei hun yn siarad â ni. Duw ei hun yn ymwneud â ni yn ei air. A mae yna ddewid hyfryd y sen y salm yna. Beth mae'r person fel sy'n myfyrion i gyfraith dydd a nos? Mae fel pren wedi blannu ar lan afonydd dyfroedd, yr hwn a rydd ei ffrwyth yn ei bryd, a'i ddeilen i wywa. Nid gen i eisiau bod fel yna. Fe yna bethau sy'n rhyfeddol am goed. A mae hwn dim ond i taro fi yn fwy diweddar, achos o'n i ddall. Ond maen nhw'n hardd. Yn dyw coed yn bethau hardd. A dyna'r Cristion sydd â'i fywyd yng ngair yr arglwydd, yn bwydo'r y gair, yn gweddio drwy'r gair. Maen nhw'n bobl hardd. A mae ffrwyth coeden wrth gwrs. Mae'r ffrwyth y goeden ddim ar gyfer y goeden ei hun, nag i. Mae'r gyfer pobl eraill. Mae'r goeden yn yfed y dŵr. Ond mae'r dŵr yna'n cael ei droi mewn i ffrwyth. Chi wedi bwyta ffrwyth a ddyrnod twym? Nag os na bleser mewn ffrwyth. O sydd yna. A mae ddaioni ynddo fe i ni. Nag ni eisiau bod fel yna. Dyna beth mae Duw yn addo i ni. Yn ei airau. Mae Crist eisiau'r gorau i ni. Mae eisiau rhoi gwledd i ni. A felly mae eisiau air ei breswylio yno ni, fel y disgyblion, yn ei gyfoeth. Neu fi'n deall, mae'n galed weithiau darllen y gair. Ni mewn brwydr ysbrydol. Ond os mae'n galed, gai annog chi, daliwch ati. Sdim bywyd, sdim bendith roli arall. Ond yn y gair, oddi wrth yr arglwydd. Felly mae'r ddau golofn ni'n gyda'r disgyblion yn rhoi sicrwydd, yr atgyfodiad a'r gair. Ond Duw Iesu ddim eisiau mynachod. Dyw ddim eisiau pobl sy'n aros mewn stafell wedi ei gloi. Ac felly mae gwaith dy fe iddyn nhw'n wneud. Mae eisiau ffrwyth yr atgyfodiad nawr i weld yn eu bywydau nhw ac yn llifo allan o'i bywydau nhw i Jerusalem, ond hefyd i'r holl fyd i gael clywed. A felly mae angen sicrwydd rhywbeth arall arnyn nhw. Mae'r ddoi bwynt olwm yn fyrrach, felly aroswch gyda fi. Yna dod y 46 i 49, mae'n dweud, meddai wrthynt, fel hyn y mae'n ysgrifenedig, fod y Meseia i ddioddef ac i atgyfodi wrth y merw ar y trydydd dydd, a bod edifeirwch yn foddion maddeiant pechodau, yw gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedloedd, gan ddechrau yn Jerusalem, chwi yw'r tystion i'r peth yma, sicrwydd y neges. Beth mae Iesu'n rhoi nhw i ddechrau gyda eto yw ffeithiau. Chi'n sylweddoli? Mae Iesu, y Meseia, mae wedi dioddau. Biodd e farw. Mae wedi atgyfodi ar y trydydd dydd. Dyna'r ffeithiau ni'n gallu sefyll arno. Ond hefyd, nawr, mae'n dehonglu'r ffeithiau yna iddyn nhw. Mae'r pethau hynny wedi digwydd mwyn bod ni'n derbyn maddeiant pechodau trwy edifarhau. Bod ni'n troi oddi wrth ein pechod
a troi at yr arglwydd Iesu Grist. Sut mae pobl yn ymateb i ddew nawr? Mae disgyblion fod i esbonio'r ffeithiau a beth maen nhw'n meddwl yn ei enw ef. Chi'n sylwi bod e'n dweud hynny yw gyhoeddi yn ei enw ef, yn enw Iesu. Yr hwn sydd yn achub. Yr un aeth ddod i achub pobl o'i pechodau. Ac yn enw Crist, yr un sy'n arglwydd, yr un sydd ar holl awdurdod yn y nefoedd a'r ddaear. Ac felly yn ei enw fe, mae'n alwad i fynd. Mynd i'r holl fyd. A mae'r neges yn syml ac yn glir ac yn ddigyfnewid. Yr un neges sydd gyda ni y bore yma. Edifarhewch mwyn derbyn maddeiant pechodau. Nid lifestyle choice, fel o'n i'n clywed, nid moeswers sydd fan hyn. Pa ddefnydd yw moeswers yn ni, a gwella'n moesau ac yn ymarw yn y pen draw? Dim gwerth yn hynny, o gwbl. Mae Iesu wedi farw ac i atgyfodi dros ein pechod ni. Ac os felly mae rhaid mai hynny yw angen mwyaf pob un ohono ni. Pob un sy'n bodoli. A felly mae angen ni droi oddi wrth ein pechod ac at Grist. Troi oddi wrth roi'n hunain yn gyntaf. Troi oddi wrth gwasanaethu'n hunain. A troi a rhoi Crist yn gyntaf. Rhoi yn ben. Gwasanaethu Crist yn lle. Ac wrth gwrs, dyw hynny ddim yn hawdd. Mae difeirwch mewn gwirionedd yn golygu galar. Mae'n golygu tristwch go iawn. Ond ni wedi gweld yn barod yndyn ni, mae llwybr, mae Crist wedi dangos. Os ni eisiau gogoniant, mae'r llwybr, ysdim dewis, yn mynd trwy ddioddeffaint. Ac felly'r un peth ni, na ddioddef wrth edifyrhau ac agor ein llygaid i'n cyflwr pechadurus ni. Ond mae'n medu llawenydd i ni yn y pen draw. A dyna'r neges, fydd Pedr yn pregethu ar ddydd y Pentecost. Edifarhewch! A bydd miloedd yn dod i gredu. A mae'r disgyblion, fel mae Iesu'n dweud, yn dystion o'r pethau hyn. Ac i ni nawr, trwy eu tystiolaeth nhw, hefyd yn gallu datgan yr un neges. A'r her i ni, yn yw, a dyn ni'n neud hynny. Nid yn unig yn ein geiriau ni, ond hefyd yn ein gweithredoedd ni. Yw e'n amlwg i bobl eraill yn cwmpas ni bod ni'n wahanol mewn unrhyw ffordd? Ydyn ni'n byw bywydau mor obeithiol bod pobl eisiau gofyn i ni beth yw'r gobaith sydd yno ti? Nid ni yw'r llygadystion. Yn ein gwaith ni yw ddod â pobl at y llygadystion. Un ai trwy esbonio'r gair yn hunain, neu ddod â bobl i glywed y gair dros dyn nhw eu hunain. A falle bod ni'n cael hynny yn anodd, yndyn ni? Mi'n siŵr bod ni yn cael yn anodd. Fi'n cael yn anodd yn sicr. Ond ni ddim ar ben yn hunain. Chi'n sylwi bod Iesu yn rhoi rhodd i'r disgyblion? A mae'r un rhodd ar gael i ni y bore yma. Mae'n dweud yn adnod 49, ac yn nawr rwy'n fi'n anfon arnoch yr hyn a ddawodd fy nhad. Chwythau arhoswch yn y ddinas, nes eich gwisgo o ddichod a nerth. Iddyn nhw, dyn nhw'n yn unig yn cael sicrwydd y neges, ond maen cael sicrwydd y nerth o ddichod. Nerth trydydd person y drindod. Yr ysbryd glân ei hun. Ac ar ddydd y Pentecost, mae'n cael ei arllwys allan arnyn nhw. A maen nhw'n cael ei trawsnewid o fod yn grŵp ofnus, y llawn dychryn, gwan, i fod yn gyhoeddi enw'r arlydd Iesu Grist, fel yr unig waredwr yn glir ar ddydd y Pentecost.
ac yn dweud edifarhewch ar gyfer maddeiant pechodau. Mae'r un ysbryd glân, sawl ysbryd glân sy? Dim ond un. A'r un ysbryd glân sy'n gweithio yno ni y bore yma, sydd yn trigo yno ni, os ni'n credu, a mae eisiau ni weddio am yr un nerth. Fel bod ni'n rannu'r newyddion da, p'nai gyda'n geiriau, neu gyda'n bywydau diwiol personol. A mae eisiau ni weddio, yn dos e hefyd, am nerth i rhai sy'n sefyll yn y pwlpid hyn. I rhai sy'n agor y gair a dysgu'r gair i ni, fel bod nhw'n esbonio'r neges. A bod nhw'n ffyddlon i'r un neges y gath y disgyblion. Edifarhewch a chredwch yr Efengil. Mae Crist wedi dioddau, wedi marw, wedi atgyfodi, felly edifarhewch a chredwch yr Efengil. Dyma'r Efengil mae Duw yn defnyddio ngrym yr ysbryd mwyn achub. Mae un sicrwydd arall. Sicrwydd yr atgyfodiad, sicrwydd y gair, sicrwydd y neges, a nawr sicrwydd y dyfodol. Ni'n gweld ar ddiwedd darn bod Iesu'n esgyn i'r nef, wedi atgyfodi, nawr mae'n esgyn i'r nef, a mae golygu bod e'n mynd i wneud yr hyn oedd wedi dweud wrth y disgyblion bod e'n mynd i wneud. Bod e'n mynd nawr i baratoi lle iddyn nhw. Fel bod nhw'n cael bod lle mae e. A mae'r un addewid i ni. A mae mateb y disgyblion yn dysgu ni'n dweud, be maen nhw'n wneud? Maen nhw'n addoli ar ei gliniau. Maen nhw'n plygu ac addoli. A nawr mae bywydau cyfan nhw yn un o addoliad. Yn rhoi Iesu gyntaf ym mhob peth. Maen nhw'n gallu rhoi i bywydau iddo fe. Mae dyfodol nhw'n saff. Gyda fi yn wir, mae nifer nhw yn rhoi bywydau. Ei fwyne. Achos maen nhw'n gwybod bod dyfodol nhw yn sicr gyda'r arglwydd Iesu Grist. Ond mae'r newyddion da, nid yn unig ar gyfer y dyfodol. Mae ar gyfer nawr hefyd. Ni'n gweld ffrwyth yr atgyfodiad yn gweithio ynddyn nhw a thrwyddyn nhw yn y ffordd maen nhw'n treulio amser, yn y ffordd, yn y pethau maen nhw'n caru, yn y ffordd maen nhw'n trin eraill. A gallwn ni gael yr un sicrwydd a gael bywyd yr atgyfodiad yn gweithio ynddo ni a thrwyddo ni heddi, nawr. A ni mae'n sicrwydd tragwyddol sydd gyda ni. Mae llawenydd yng Nghrist yn lawenydd tragwyddol. Chi'n sylweddoli bod y 4 sicrwydd yma, maen nhw gyd yn dibynnu ar un peth, ar un person. Sicrwydd atgyfodiad Crist. Sicrwydd gair Crist. Sicrwydd y neges am Grist. Sicrwydd y dyfodol gyda Christ. Mae gyd am yr arglwydd Iesu Grist. Fi'n mynd i orffen jyst yn nodi un peth arall. Ni'n byw mewn oes pan mae amheuaeth yn cael ei weld fel rhinwedd. A sicrwydd yn cael ei weld fel rhywbeth drwg. Mae amheuaeth, fi'n siŵr bod chi'n gwybod a wedi profi, yn rhan naturiol o'r bywyd Cristnogol. Ond nid y ffordd yw amheuaeth. Rhwystyr ar y ffordd yw amheuaeth. Mae'n gallu bod yn anodd, a sdim cywilydd yn hynny, ond dyw ddim yn rhywbeth i'w ddymuno. Nath yr apostolion ddim farw dros farc cwestiwn. Nathon nhw farw dros Grist byw. Crist sydd wedi atgyddio ei hunan yn y gair, sy'n cael ei brigethu yn yr Efengil, a sydd nawr yn paratoi lle i ni fod gyda fe yn y ddeiar newydd a'r nefoedd newydd. Ond wnaeth e ddod fel nath e'r disgyblion, ddod ochr yn ochr â ni, yn yn amheuon. Ond oedd e ddim eisiau'r disgyblion aros yn ei amheuon. Na, dim o gwbl. Ac os o'n ni'n ame bore yma o gwbl, mae eisiau dod ato ni.
A mae eisiau dweud, fel i'r disgyblion, tangnefedd i chwi. Sdim angen cynhyrfu, sdim angen ofni, sdim angen amau. Fi'n dod â gwir dangnefedd, gwir heddwch gyda Duw trwy faddeuant pechodau. A sicrwydd nawr, a sicrwydd ar gyfer y dyfodol, a phob dydd sydd i ddod. Ond falle bod chi heb brofi y tangnefedd hyn yn barod. Falle bod chi heb eto edifarhau. Neu falle bod chi wedi a chi wedi crwydro. A bore yma chi'n dod ac yn tymlo yn fethiant llwyr. Bod chi'n tymlo bod chi wedi gwneud pethau sydd ddim yn heiddi maddeuant. Mae gael goffa chi, mae'r un Iesu sy'n ymddangos i'r disgyblion ar ôl atgyfodi, yw'r un Iesu bydd yn byw gyda nhw ac yn ei dysgu nhw. A'r un Iesu fydd yn dychwelyd rhyw ddydd ar gymylau'r nef. Hynny yw, yr un Iesu, yr Iesu trigarog, yr Iesu llawn tosturi, yr Iesu amyneddgar, yr Iesu sy'n llawn gras, yr un Iesu sy'n llawn cariad, yr un Iesu sydd yn addfwyn a gostyngedig o galon, yr un Iesu sy'n addo peidio drallio corsen ysig, sy'n addo peidio diffodd llun sy'n mygu, yr un Iesu sydd mor barod ei faddeuant dros ein pechodau ni. Chi eisiau prawf ono fe? Ble mae Iesu'n dweithio nhw i fynd yn y lle cyntaf? Mae'n dweithio nhw i fynd i Jerusalem. A buodd dinas erioed ar y pwynt hyn mewn hanes oedd yn llai heiddi clywed neges edifeirwch am y ddeiant. Y ddinas hon nath wrthod Crist. Nath y bobl wedi croesoeli'r ef. Nath i watwar e. Nath i giro fe. Nath i wrthod e pob un. Mae Iesu'n llawn gras. Mae'n dweud, ewch yr neges yma o faddeuant i Jerusalem. I chi ac i fi y bore yma. Yr un Iesu sy'n dod ato ni. Ac sy'n dymuno dweud tangnefedd i chwi. Ac i roi i ni trwy waith yr Ysbryd Glân, sicrwydd yn atgyfodiad ar arglwydd Iesu Grist, sicrwydd yn ngair ar arglwydd Iesu Grist, sicrwydd yn neges ar arglwydd Iesu Grist, a sicrwydd yn dyfodol gyda fi, fel bod ein bywydau ni yn bywydau diwiol, llawn ffydd, llawn ffrwyth, mwyn i egoniant e. Amen. Wel, ni'n ganu i orffen gyda'n gilydd. O eglwys cod a gwisg darfogaeth di, gwrando alwad Crist ein brenin. Y rhai oedd wan sy'n awr yn dyrfa hir, cryfder Duw sy'n nerthu'r byddin. Mae'r trydydd pennill yn dweud, o gwel y groes, lle hoeliwyd mab y dyn, unwyd cariad a thosturi, gwel ei elynion sathrwyd dan ei draed wrth i'n arglwydd atgyfodi. Wrth dreiglo'r maen mae'r bedd yn wag, mewn buddigoliaeth cyfyd Crist. Parhau o'r ymdaith i dy gwelir ef gan bob llygad a phob calon. Amen.
Iddo ef, sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio, a'ch gosod yn ddifau a gorfoleddus, ger bron i agoniant. Iddo ef, yr unig dduw, ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd, y byddo gogoniant a mawr hydy, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr a byth bythoedd. Amen.